Tab tom yog tias kuv coj nej mus saib thiab seb li cas thiab. Nqa cov no, saum no, ob yawg vib xas kas nyob puag saum no. Ub, tiav yawg. Pais saib tom no saib zoo cas. Coj nej saib hluas nkauj Hmoob Nplog ua tsev. Cov no ib tug nyuam hluas nkauj Hmoob Nplog txawj ua tsev tas, tseem tab tom koj tas zoo. Vib xas kas saum no ces sib yog ntsos thiab na. Ua zoo saib na. Vib xas kas saum no yog vib xas kas tshiab peb coj tuaj fwv ua hoo nyob rau hnub no na yog tseem. Tus hluas nkauj Hmoob Nplog txawj koj tsev tiag, nqa xi mas zoo zoo no na. Tus hluas nkauj Hmoob Nplog no txawj ua tsev tiag na, nqa khub xi mas loj loj no na, nqa tau plaws saud xwb. Twb yog tiav tam sim no na. No na, peb koj thiab peb them cov qha saum no na. Ho koj mas yeej koj tau ho peb hnub no lawm tab sis mas tos kom qhuav zog ces peb tuaj them tus qha saum no yom. Ces qhov ces yuav ua ru tsev rau na. Muab ceem kawg, laib xov tiag. Sib yog tas tas na. Koj muaj dab tsi hais rau qhov no? Lub khub koj me zog sub sav. Lub khub koj, cov khub koj me zog. Tais lawm, nej saib na, nto plaws saum no. Kuv coj nyob nce mus saib puag saum tias seb zoo li cas na. Ntaiv na, nce ub saum, saum no.